yakli kasha saka kasake yakli kunida khiklai rui mano hama sama nukhe mokol kiyo lamene kena ari pasal lamene tei thang kurikha kisani tei kisada ungno puji kishabai rang ajui nukhung pusi tongjamani obono suduse kena ari pasnai rongni mokolni phone yakuni chor angi tongsiwo samosita tangnai rokbai mia thangnai horo khoi sinorai kamini takuk Swdw debromani Phalnok hor sunai Soksai rojaka thangnai horno koktoma manka phiaba haksani bagai phai sokbai malia tini phung ai nukphaikya Phalnok khamai thapla saja tamni bagiba hor sunjowi Soksai rekha sawi malia opati thani tiprasani yak tongbi mano obai wansugui nakha takuk Swdw debroma o Phalnok baise bania khlai nukhung pusiwi tongjamani tabuk ajmungni bisima baijak wanajak takuk Swdw debroma khainedi bini khoktuno tamusaka boisar mani hor 11টাও খামোহিনি yang ni borok khai khana hokabu bokles ngai kuli baribo phone khaimani ngai bobo hor mukri asa kothang juno phone khaihon malia ngai jeng phai sokwelia 3 phone se saimanamo nino dugan bising ro tam tam mane tomani mun tam dugan tomani bising khai to tai to bisi to kroi amna ni tui dram rok tui nangman dram kaham rok glass rok tongta gang je dugan ni mani thok rok somo so berma agaran roton rok tlang thangta ngai mod bo jaga mon nin mod dugan an mod dugan de iko mong ta an dugan man lok khai tai mane mo du paran bung tam rom sundurai me mor dugan khai tongman koi bosor kha ani mo or dugan khai 5 বছর চলছে nin bung khai Swdw ngai nang tam hini kha khai janin mono purora sokka ta mane bini chaina hor nangkha puntira hai matong ang khai mo boino sokka hinu ga oso jo khamya dilan mo nini sotur ro agir ro dugan ni puro ang lagi bobi aw to ke bai chi hima se kre salima bokri angat ka so botang khai sabo hori klang tang tan chana nin kun sonde horo tong mane ke bo khai sonde ho khainan motor se kri cha ba party ba jati rok tui rok bai party rok ni ba kai twang ba bo sonde ho khayata ngai o bazaro te ku ni rok sabai shup da khai jaka e te kaisa monani kaisa Bwkha sabai klang bin buri dugan bina bo team chapta bo bo tei bungni tu kira hari samaya kisa pusu khayu bo bo ngai bini bo sabai klang thakata be he team chapta ri ja gapsung sabai klang thangai tai tang khaisina no nuglia khai ke mo sonde ho khai marok sonde ho to tei samno khaisina kun sonde ho to kruino ngai ni dugan bising bo surong ni malok no ani o dugan bising ho prai to bo se 3-4 হাজার khaisa tong 3-4 হাজার ni ngai nok bo nok to tang mani ba balok kha ba nok taklai si ko paisu mangsu ya ko to bo u ngorok rina tong khotap peti ro buna tong khota ngai nang mo tam hin mo buino sokna tu hen kha sonde khai tang buino sogo hinu mane borong no khai sonde ho khayata mane to pon buino sokai buino sokai yata mane ko ro hor bo sana moton tor tong mane khaparo hoite ro bo sana moto krui nin bung khai tam kha ani bung Swdw nin bung Swdw bo parani iko sunrai no nok phu krui ngai to bo bui bthak drop ngai mo palan nok phano ka khai sana mane bui jemte bthago ngai omo khai nei mata no ab pai mai li ai ko ngai sab se Soksai chang tam chachna dugan chojan bung khai bini khai ko prodi bodi bo khai tam rong dugan di tong jaman bo hai no puri bugni rok khai trungta ari rok khai phal tong ta bo nongoro ki bazar ki sari sari ko simna kuto na sari ko pung rok di bar bar tar hain tong lai ta ngai sari ko ki chang ta ber makran rok pai phai ja ko ari ta ngai tok ki ja phalai ya ari ta ke ba dugan di furo wala sole ko to walai ma khai re abang nyau at ka sa wana daksu ang walai ma krei soklai ma krei bai ja no mudi kheka ang hai je kheta krei jumin krei tila bo krei ora hai je bui jaga nangor dugan khai jadi ni bagri ma mo ba an bo bai ja ti kheka ni ang abai wam sok